Donc, dagi anda i tettwalim akkagi, aql-aɣ deg Canal Saint-Martin, dagi di Paris dixième. Donc, wagi akkagi, c'est une croisière. Atan yeqqim dihin, donc, yettraǧu ikliyanen, déjà sɛa, bac ad ruḥen ad xedmen une retraite. Dagi, canal-agi, s ufan la Seine, donc voilà. Canal Saint-Martin, Paris dixième. Donc, après, toujours de Canal Saint-Martin. Donc, voilà. Après, c'est le pont. Donc, tura acḥal tecbeḥ ṣṣura-yi. Tecbeḥ mliḥ, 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 mliḥ. Tura. Donc, dagi la rentrée, la rentrée jardin-agi, ha-tt-a, une toilette publique. En plus, wagi tettwalim akka zdat-i, donc, c'est le gel hydroalcoolique. Donc, ad truḥeḍ, ad tuqmeḍ dihin le gel, tessardeḍ ifassen-ik. Ensuite, ad tkecmeḍ, donc, dagi les toilettes publiques. Atan din akka tettwalim, kksen akk lɣaci dihin zdat-i. Donc, lɣaci llan dagi. Voilà, donc, c'est la rentrée de la tagi. Akka wi. Zdat-i la rentrée jardin-agi, dagi di Sliman. Atan, ijeǧǧigen, kullec fleuri. Voilà, tettwalim, atan. Le jardin Saint-Martin. Dagi di Paris dixième. Tettwalim kif atmaten. Atan. Jour. Atan. Yeɛni, yella n ugerdan, après chaque mètre, ad tafeḍ les toilettes publiques et tout ça, aman et tout ça, donc, amdan ad isew, donc voilà. Dagi atmaten, tettwalim i lqaɛa, amek xedmen ijeǧǧigen. Regarde-moi ça. Voilà, acḥal yecbeḥ. Atan. Yecbeḥ aṭas. المهم, daɣen, ad bstant amek texdem, Allah ibarek. Ṭayet, ṭayet. Hata atmaten, twalam ijeǧǧigen, et tout ça, akka ad ixeddmen, yani vraiment, il y a personne qui touche, hata. Lukan di tmurt ad d-mken lmal ad t-yeks, ḥaca mi yesmeɛ. Lɛerḍ ad d-mken d lmal. Hata. Atta atmaten, tagi d tanqelt. Voilà, atta, ad twalim, atta d tanqelt. Daxel jardin-agi, yerna Allah ibarek, tesɛa tawenst n aqerquc. Ad twalim. Atta. Tanqelt di Paris dixième. Atta, daxel jardin Saint-Martin. Twalam? Allah ibarek, twalim. Atta, tuc tesɛa. Atta uqerquc. Yuẓa, s tamujabuṭ, ma tagi tura. Voilà. Donc, atta d tanqelt. Allah ibarek. Tura wacḥal. Voilà, donc, tiens, tranquille. Dagi atmaten tella tejnant. Tajnant yerna turew mliḥ mliḥ ad tiẓurin. Tura wen-tt-id-sekneɣ, atan ara tt-id-iǧǧigen. Atta tejnant-nni, voilà. Elle est là. Voilà. Atta. Acḥal tẓewwer tessa. Atta tazat tarict. Am akken samut, atta. Voilà. Atta tẓewwer. Tettwalim. Anta. Allah ibarek tura, wata. Mais jamais la wa-tt-itucin acu, même si kecmen d lɛaca dagi, acu tt-itucin, regarde, ata. Ya? Iɣẓuren. Anta, twalam? Tmurt isbibaren, afinat, twalam? Ata, tettwalim. Akka wa leḥbab, ihi, ṣṣawra-agi icebḥen, ara kent-id lxir lehna, a wen-d-iniɣ ar tufat, ncallah, deg ṣṣawra n txedma dagi, di Canal Saint-Martin, même di jardin-agi aussi, donc, ncallah, ṣṣawra ad ken-yeɛǧeb, a wen-d-iniɣ, ihi, ar tufat, ncallah, bqaw ɛla xir.